салтын бек сактаган жерибизде салтты улап салам менен сөз баштайлы. Күч тартуулап дем кошуп демибизге. Саламатсыздарбы эли журтум? Амандашып өтөйүн муну түшүн. Салам айтпай койсом эгер баарыңарга адепсиздик кыларымды мен да сездим. Салам кошот адамды ажарына, бириктирет көңүлдү чачыраган, саламдашуу ынтымак бөксөрбөсүн, көбөйсүн жарык жүздөрү жаркылдаган. Алайкунун төрүндө өтүп жаткан ыркесе, алайкунун апалары шайырдеп, өмүрдү туура баалаган, эмгеги менен баар тапкан, Каракулжадан келген эжейлерге айтам салам. Кыргызда ачырканбай кымыз ичет, апалар боз үй курап сайма тигет, үйүнө конок келсе нан туз берип, кубанып башын ийип салам берет. Карытып кылымдарды сактап келген, кыргызым кадыр баркын салтын билген, урпагы ошолорду мына биз сиздерге башты ийип салам берем. Тарыхтагы сулуулардын сулуусу, дүйнөдөгү улуулардын улуусу, кыргызымдын кыран чыган апалары, маңдайында жанып турсун кундузу. Сен жок болсоң, сымык менен бутагым, аял заты сөздү билсең ырасың, эркек үчүн бул жашоодо турмушта опол тоодой бийик болуп турасың. Өнөргө бай таланттардын мекени, өрүш алып түгөнбөсүн эсеби, суктандырып келген элди кубанткан, сунабыз деп турабыз биз ыр кесени. Биз ырларды максат менен чечели, бийлер ырдап үйгө шаңдуу кетели, биздин айыл Кайыңтала айылында ыр майрамды түгөнбөсүн этеги. Сооронбай Жусуирке эскерибиз атын айтып, залкардым, элде болуп таланттары даңкталсын, эл акыны, эл батыры Сооронбай эстен кетпейт жүрөгүндө жаштардын. Ардак медал көктүү төштө тагылып, ыры менен бүт дүйнөгө таанылып, эр азамат элестери сакталып, залкар акын айтып элге мактанып. Kurmanali Matikeyev, talantlı, okmuştu, geografik ilimlerinin doktoru, doçent, profesör, 200'den aşık ilmi emgeklerinin avtoru Matikeyev Kurmanali ağabız. Elimizden sıymığı bulda. Kebek Mamayev'ga Sayılcanı kurulgan, Raspokon bolup Mamayev, el üçün kızmat köp kılgan, emgegin bağlı hükümet, el başkarıp çoğun kılgan, emgegin bağlı hükümet, mektepke atıl ıygargan. Köptügen angemelerdin, povestlerden avtoru, dramalık çıkarmalardın iyisi, köptügen spektakli sahnada bolup жатқан İsmailov Kent ağama. Каракбаев Нурсейитке бүткүл акыл, бүткүл күчтүн сыркылы, дүйүм элди кылдап сотчулук, адамдыгы, адалдыгын жактырып, атпай журту ага тилейт жакшылык. Музыкант агайыбыздар, ырчыкка балар иргелеп, сиздей бир Кудай бир берет, көнөрбөс өчпөс көп талант, көп жылда бизге биргелеп. Атағы чыккан Айдаралиев жанышта, кандидат наук илимдин болуп доктору, 40-тан ашык илимий эмгектердин автору Жассын азыр Жанышбек эл үчүн иштеген, эмгек кылгын дагы да. Чолпон Султанбековага айылдан чыккан баатыр кыз, ардактуу элге жакын кыз,
Kurmancan enem jolдогон, Kudret özü kolдогон, Pamirdegi Kırgızlar batasın berip оңдогон, Bayaman Bahatır Çuvayı 3 jolu bolgon deputat Sultanbekova Çolponay Жолунун kızı Buldarı. Маткеева Сайрагүлгө саясаттааны билимдин кандидаты болдуңуз. Кыргыз менен Америкага чыйыр жолу салдыңыз. 30дан ашык илимдин кандидаты болдуңуз. Асылбек Маткеримов, Кусалык. Асыл элең атын айтып тургандай, ажал алып кетти аттың. Курманай, кереметтүү обондору кошо кетти, канчалаган ырлары калды ырдалбай. Аккордеон кол ойнотуп ойночу эле, өзүн эмес кыргызды ойлочу эле. Жан дүйнөсүн сугартчу музыкага, жан дүйнөң музыкага тойбочу эле. Say
Iyık tutkan yaştaray, çıkarmaylı hiç kaçan ata baba narkınay. Eldik dastanlardan üzündü, ıntımak masatırı. Kolumдағы чынымдын кызыл ала гүлү бар. Ушул турган кенже гүлдүн сизге берге ырдап берер түрү бар. Менин кишимжан дастанынан үзүндү. Bakıt dilep gelemin. Satiralık intermedya, kaynata tarbiyası. Atake, siz mına çaydan ısır içip, tamaktan jasap, içip durun Atake. Dedi olsa apam çakırıptır. Bak geleyin. Ballarınızı yetçikten alıp, devreleriniz bile bak geleyin. Isı içip durmuş, tabaktan jasap içip. Hala derinlikte karasanız yetler var. Özünüz bilesiz, özünüz jasap içiveresiniz bak. Uşka çay içelim. Çay ver. Sen burun akıllı, sen burun esnili, sen burun beni çarşı karartıyor. Tazale, tamakta taplar vertüyle. Yeni aklından adaştın sen. Yeni karavay kaldın. Kısık çay vermeye kaldın. Dinini taza duvay kaldın. Sana yine oldu.
Abang ke kanda ister. Jaslar mı? Jaslar mı? Jaslar mı? Gel bakayım kanda ister. Jaslar. Gel jaslar mı? Antarkaslar özgüzdür. Jakşı oturaslar mı? Jakşı oğlum, jakşı. Jakşı. Daha şükür. Özgüzdür, jakşılar mı? Jakşılar mı? Biz üstü günü ol böyle koy koyduk, bolumuz koşuyor. Sizlerden dağlar olmaydı, inan. Rahmet bulanı, gönderle koysun başka yapalım. Oo, sabah şu tamam çiçeğimizden bilmeyim anda, gezgezleri adam gazlı çapkılar öyle özümenen özüm olur öyle tüylönüm falan. Bilgerin esteği niyelerin esteği bilmeyim anda, onu şimdi beni gazlı çapkılar öyle tüylönüm falan. Sen yakşelek, sen ısıp çay ver çüleğine değil bana namusum nekeni bilmeyim anda. Sizler çay çıktırmışlar. Evce. Ne? Sen terbiyelerin kızı boşa mı? Yaşlılar terbiyelemeyisin mi? Sen terbiyelerin kızı boşa mı? Oy! Oy! Başka koy! Başka! Oy kız! Erkek! Oy yapalım da yok gel ne bakayım? Yok! Yanağın dudağını çakşı karavaysın mı? Ya bakayım dudağının gazı çapkanı yok üstü başka çapkanı. Ya bakayım önümde kadar bunu çakşı karaş onu. Ya, çayı çakşına kaynatıp ver. Amanın çakşına ver. Atam sana uçmuştu. Boşa batağın kaynak. Tokmak yedim ben atama. Her cana. Baba çatıp gideyince. Baba çatıp gideyince. Her cana. Bir gün çatıp gideyince. Kulağını çakşılara. Gel kovay. Her cana. İkinci gelmeyin. Uşak sakalının batasını az. Her cana. Biz durmadın da o gelmez bana bir daha hoş kalacaksın arasın. Hoş kalacaksın arasın. Görüşüp süйлöшкөндөр сезимдерде жанарбыз. Жылдар өтсө, жылдыздардай алыс болуп каларбыз. Бир жүргөндөр курбалдаштар, аманчылык тилеймин. Сыйлашкандар, сырдашкандар, суюлбасын арабыз. Белгилүү оюнчулардын ырларынан аткаруу Жеңишбек Шамшиев, билесиңби? Аткаруучу Исмаилова Үмүткан.
Manas'ta ayttığı için, erdim bileyim gittiği için çoğuşkan. Akırı karasa al, 40 çoğu, 40 eken. Şunday 40 degen sandım, büyük carvalık eken. Anan keyin daha aytmay be. Janagı kızga 40 yıldan kıyı var. Anam dağındı kızdın 40 çarçı uğurluğu dep var da. Anam bu yerden 40 yıldan kıyı degende birileri yüzeyler. Bayağı kızdın atenesi, anam giyince nesi, evet hayırları, koşması, hayırları adamların bazı naklı sözlerini aytadık eken. Oşunda kızga kız жақсы tarbiye alıp bargan жеринен бақытты алат экен. Бактылуу эне болот экен, ый эне болот экен. Ошон үчүн кызга айтып турганда анан тышкарыда Кыргызстандачы кырк казыр, кырк көл, кыздардын 40 кыздын жери дегенде жерлер бар. Ошон үчүн Şunday iyi ekin. Değil mi? Şu balanın 40'ın çağrı dağı, 40'ın çağrıda koşuyor bak. Başkan büyük neyse. Bu balanın 40'ın çağrı ötürü. Şunun altında bir aytayım, dayıçiler. Bu neyde oturan yaşlardan balanın 40'ın niçin çıkarar? Şunun sebepleri de balanın 40'ın çağrının sebebi bu bala 40 günde yetilip tövü ekip tövü hep birigip boynu katıp kalat eken. Oşondan keyin ana 40'ın çıkarat eken. Oşa biz hazır Sırgacan Baybiçeli'nin ne bilesin 40'ını çıkarganга geldik. Şunun 40'ını çıkarganга. Sırgacan ağla gelini çarkın. 40 günlüğü vardı. 40 çoğu var gelsin. Akgül koştursun. Kana 40 günlüğü gidersin. 100 günlüğü kana. Adnan baba. 40 metreden kuraldan 40 günlüğü var. Hemen bir yaşam kuşlar böyle bir yetkinde hemen bir 40 böyle sebebi balanın bayağı tiyiş balanın nenesine öğretip geçmesi için hemen şu yetkinde gelme kadar ak geçti gelmiş toplayın sana koşun toplayın balanı gel gel ben içeri gel gel Çok bol bir de bana değil, çok başka böyle bir sağlık. Şu bana baktığı ol, ömür mutlu ol, şu tok çubuklu, eşçilik gelen bana oldu. Gele, 3 yıl çalaz gel. Çıktı. Şu balayın ömür uzun, ders olup için. Kızın çıkan yiğitlerinden olsun. Atenege büyümdü, püşümdü olsun. Elin yurtlu balası olsun. Şöyle İmanlı bala olsun, ömürlü bala olsun. Kırgız'dan çıkan ballarından olsun. Yeni çıkacak bayıcak. Soğuk kaşınlap gel. Hemen bir kaşık içinde aldı. Ben ona ırıncını koyalım. Ben içeri koyalım. O da жақсы yerden oktan başka aytıklar. Ona otur. Kırgız'dan ölüm bizde bәрі olsun. O artistlerden, kompandaki şair abalardan olsun. Kızlarından olsun, kullanacağım dakika.
Kaniki enesinde sulu olsun, bir olma girgen içinde olması var. Bismillahirrahmanirrahim. Ömrü uzun olsun, en sonumuz olsun, baktulu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kırılıklı bulut kalkan sağlıkların gelecekte yürütebilgen şu akıllı, eski kızlarla olsun. Yine bizde akıllı, eski Bismillahirrahmanirrahim. En sağlık versin. Ömrü uzun olsun. Görüşünce Bismillahirrahmanirrahim. Şu kız eldin kızı olsun. Kıymetli kızlardan olsun. Salih kızlardan olsun. Allah Allah şu dileğimizde kol olsun. Uşul kızım baktılığı olsun. Çoğun elleri, çoğun balar aytkanday baktılığı, tağlaylı, esli akıllı. Kırgızdın, çıkan kızlarından olsun. En böyle günlerleri var. Beylikçiler uşun atkanız. Atkanızı Yerinin ne kadar suğuları kap geçsin. Benim suğunu 40 kaşık suğunu. Kana kaşığımlar kap geçsin. Kanday kaşık eken ha. Bravo cigart kaşık eken. Bu cigart kaşık, o sol cigart kaşıkla kuyuş gereken. Bunu özünce kelimeti özünce. Bir sırrı var. Sebebi demir kaşık alsak bu demir kaşık ısıkta ısık getir. Soğukta muzdak getir. Alemi bu cigart kaşık hemen ısı var, buğda var, özünün bayağı nemesi saklap duruyor. Bu elektrik yeni uşumene baştan neme geldi, ayıttı, dileğe kadar suya vergiler. En sonun versin, ömrün versin, suda uzunmasın ömrü. Kız olsun, iyiken kız olsun, ırçıl olsun. baktılığı olsun. Ömrü olsun. Bağı baştan çok olsun. Babam şu kişi bakmasına bütün uyuyor. Çaday uzun ömür versin. Allah Teala'nın susunda tutulup gömül versin şu balağa. Kırgızın çıkan nurlarından olsun. Ata olan manastırlar bağı bulduk. El olsuna gelen cigitler babayla dair. En böyle bir balağına narçıyla. Böyle güzel olsunlar. Kazan. Uzunlardı, maskalaların vardı, kazançlıklardı. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bu buz gecetsin, özü cüz gecetsin. Akıl kız olsun. Geleceğe gen kız olsun. İmanlı kız olsun. Havalar çıkarmış arbadan. Eşli kız olsun. Bırak da gelin. Bana orada çıkacaksın. Çubuğu karda. Baygan var batrasın versin. Vay dövletin versin.
versin. Bitmesken ömür versin. Dileği tegiz bolsun, elinginen aman bolsun, jegeni yüzün bolsun, ömür uzun bolsun. Alatının arçasında ömrü uzun bolup, möngü suusunda gömülü dili taza baldardan bolsun. Kırgızımdan çıkan baldarından bolsun. Tün içinde oylocuğumun, zamatta sen jönünde oylocuğumun, sezinde sırgı düğünü kıyalları, bağırdığın sağa aytıp koygon suyumun. Eldi yıllardan atkarı. Suyular bola ушундай, ушунтип жерге күз келип, ушунтип ушулай.
айнап içinde bilinip turat çanaçı. Alayku jerin körgöndö, жүрөбүz дайым ойлонбой, абасын жытта уктаса, жатабыз эчбир ойгонбой. Курчап турган тоолору, Alaykunun korgonu, Kızılcari bizdin aylыбыз, Alaykunun korgoru. Alaykuday жеринде Kulun ata kölü var, köngül açkan jer жазган, Көңдүк деген eli var, Көркөндү соонун жери var. Alaykunun төрүндө Көгарт деген жери var, Dastorkon жазып чай куйган, Меймандош шайыр eli var. Kıtay менен чектешкен, Belderi var Alayku, Kımız içip çardağan, Elderi var Alayku. Alaykuday jerimdin ortasında jaygaşkan, Kara tuma toğusu var, Adam ötküz koğusu var. Toğları biyik kerilgen, Çokusunan Alatoğunun, El Badırı Soğranbaydın, Anın adı verilgen. Törtlük malı jaynagan, Jay kalıp jatkan konuş var, Kımız içip kıvıç etken, Ar bir uyda komuz var. Jayloğunun körk açılıp, Jayılıp jatat malları, Kök şüverdin üstünde, Günü tün oynoyt balları. Karaga yargıça kalın tal, Çerleri var Alayku, Kan karangıda köz katkan, Mergeni var Alayku. Şarkıra bakkan tuttunuk, Suları var Alayku. Uytuldap sayrap toğlardı, Uları var Alayku. Alayku'nun etegi, Oytal degen jerimiz, Kara tuman jaylagan, Kanday soğunun elimiz, Jaylosun görüp suklanıp, Жазылат биздин şerimiz. Soronbay Jusuyev, Alayku ata konuşum. Birine biri janaşkan, Biyikti koktu talaşkan, Tokoyu turgay baykalbay, Toğları ösüp baratkan. Alayku ata konuşum, Ar günü koz tagatkan. Karısı barıktı kadırlı, To'minöz tokto sabırlı, Çıdam kay çımır kelbeti, Çınarday tereң tamırlı. Alayku ata konuşum, Avaltan canga jagındı. Kök jaktan koldup teңери, Bakıttın bolup şeregi, Külgünдөй toğlu geneler, Gün sındı, nurdu peyli. Alayku ata konuşum, Asmanı büyük keңiri. Jigiti estü jigerdi, Kızları şayır ireңdü, Jayloğunun çövün bilbeysin, Şiberbe, cebir kilemdi. Alayku ata konuşum, Asrap turgan bir eldi. Jaşları ulak tartışkan, Jaltanbay serpip çarpışkan, Irırdap kara kü çertip, Irççılar candı balkıtkan. Alayku ata konuşum, Bulbuldar kayım aytışkan. Ataylap tıkat karaçı, Ar türdü darttın davası, Cış dolgun darı çöptürgü, Cılgası, cıbıt talası. Alayku ata konuşum, Cıttangan kımız havası. Soranbay Jusuyev, Kutman Jaylo kuldan beş. Kayra eske kelet kuldan beş. Kayran Jaylo küp gülüp durgan kez. Tokçuluktan nısıraşıp boz üylet, Topuktu el beybildiке tungan kez. Beş köpül kız ker ayaktan koş kolduk, Beylilik kızıl kımız sungan kez. Köz cibergen kuldan beske sen neger, Köp bolup közdü yaldat derebel. Cumurtkaday mendür jaap koygonsup, Görünüşçü kurut jaygan sereler. Ak çakaga besap jönöşçü, Ak çolpulu şıldıragan jeňeler. Kolmuzun kol oynotkan ulandar, Kömür molkan köylerdi ulup kubangan. Gelişimde kız gelinler buralgan, Geçmişimde gül bulaktan sualgan. Andığa men keji gitti al kezde, Al bulaktan atayın at
барган. Sırımdı kelek bölüşküm, sana arkap seni kovuktum, muhavat attı daireden, daima kelek körüşküm, tamaşalı uğurlardan atkaldım. Sen yaşka varganda, evimin karşında, tayip getip talp edip, kulku babalarga, tayip getip talp edip, kulku babalarga. Seksenine çıkmadım, adı Turak'tamın, tölele, tak bekleyen zıklarım, kaygaklarım tölele, tak bekleyen zıklarım. El yaşasa öydülüp, sen yaşasın dönündüp, kırcırıma göppire, kırka çıkan elindip, kırcırıma göppire, kırka çıkan elindip. Abidesi avuşka günlü bolup kalgan mı? Dardan dala fincanım, dardan datıp salgan mı? Baş koş denem gayaktan, balkın bilde soyrongo. Baş koş denem gayaktan, balkın bilde soyrongo. Ana gep bir jırgaylı, koy kolda ongoş butun, jigit boydan turbaylı. Koy kolda ongoş butun, jigit boydan turbaylı. Eskirdik dep turbaylı, emi çalım jırgaylı. Koy kolda ongoş kolum, gelin boydan turbaylı. Koy kolda ongoş kolum, gelin boydan turbaylı. Çalpı olun kolay içerisinde kırkta mezgırta, çalpı yurdu zergırta, yaşlarımız tengırta, çalpı yurdu zergırta, yaşlarımız tengırta, çalpı yurdu zergırta, yaşlarımız tengırta.
Arzımdı aytıp çalındım, Büröktün soğusun tatçuday, Al günü kelek salındım, Estradalılardan atalım.
урматтуу апалар, жеңелер, эже карындаштар, жалпы Коч Ата айылынын, Кайыңтала айылынын жалпы жамааттары, бүгүнкү жалпыңыздардын ыр майрамыңыздар менен куттайм. Урматтуу президенти Садыр Нуркожоевичтин жарлыгына ылайык инсандын ар тараптуу руханий өнүгүүсүнүн алкагында быйыл жерлерде шайыр апалар ушундай ыр кесе ыр майрам тартылып атышат. Биздин райондук маданият бөлүмү колдоп, жердеги айыл өкмөттөр колдоп ошол иш-чара бүгүн жогорку деңгээлде өттү деп сезип атам. Ушу маанайыңыздардан көрүп атам. Ушу шайыр апаларга рахмат айтабыз. Ар дайым эсен болуңуздар, ушу ден соолукта болуңуздар. Бул жашоодо дайыма ырдап, ушу көңүлдүү маанай калайын. Негизинен азыр Кайыңтала шайыр апаларынын иш-чарасын көрдүк, ыр майрамын. Негизинен иш-чара апалар тарабынан жакшы уюштурулуп, аябай өздөрүбүз бай апалар экен деп эсептеп байыртан бери көрүп отурамын, байкадым. Ошо апалардын дагы жашы дагы өзүңүздөргө ылайыкталып, формаңыздар менен айырмаланып турасыздар. Сиздерге ден соолук, ар дайым ушу ыйык сахнада, ыйык микрофонду кармап, ар дайым элдин коомчулук менен бирге жадырап жайнап жүрө бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик, ушу небере чебере сүйүп, ар дайым жакшы да бир болуп жүрө берели. Маданият менен колдооңуздар, маданият сиздерди колдойт. Ар дайым бирге бололу. Анан мына байкан бери айттым, айыл өкмөт башчы сиздерди колдоп турган ушу сиздин ишиңизге ийгилик, ушу коомчулук менен ар дайым бирге болуңуз, элдин маданиятын, руханий байлыгын көтөрүп, колдоо көргөзүп жүрө бериңиз. Сизге ыраазычылык билдирем. Айыл өкмөттүн атынан ушу шайыр апаларга грамоталарыбыз бар эле, тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Ардак грамота Кыргыз элинин улуттук наркын, өнөр кенчин, маданий жана руханий байлыгын жайылтууга зор салымын кошуп, ыр кесе кароосуна гана жигердүү катышкандыгы үчүн Кайыңтала шайыр апалар тобунун мүчөсү Кеңкеева Айчүрөк Алайкы айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Окуп берген боюнча айта берейин. Атфагына Жапорова Бусада эже сыйланат. Сурамбаева Айчүрөк эже сыйланат. Салыбеева Тамара эже сыйланат. Аманбаева Нурила эже сыйланат. Маткеримова Зейнегүл эже сыйланат. Аралиева Сыргажан эже сыйланат. Докторова Чумахан эже сыйланат. Кулеева Тамара эже сыйланат. Кулеева Тамара эжеге берип коюңуздар. Кытырмашова Токтогул эже сыйланат. Буга берип коюңуздар. Исмаилова Үмүткан эже сыйланат. Калкулова Сабира эже сыйланат. Турганбаева Сыргажан эже сыйланат. Кошуева Ажарбы эже сыйланат. Кайыңтала шайыр апалар тобуна чындыгында Нурила эженин салымы чоң. Азыркы учурда ийгиликтер каалайбыз Нурила эже. Ошо энелерге абдан чоң ыраазычылык. Мен 2-3 номер көрдүм.
кыйлада эс алып аябай жагымдуу болду да, ушу ден соолуктуңуздар. Ушундай эле грамоталар менен коч аты шайыр апаларын чакырсак, а? Acem öküm olup geçirildi. Karanlık sayılır öpüntünü şairamalarına alıp veririz. Biz sizlerge da ийгиликтен каалайбыз. Аман болуңуздар, үй-бүлөңүздөр менен şu элге, журтка şu жакшы маанай тартуулап, ден соолуктуу болуңуздар. Кичине жумуштар менен мен кечигип калдым, аны туура түшүнөсүздөр. Кичине сиздерге деген бардак грамоталар бар эле, тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кыргыз элинин улуттук наркын, өнөр кенчин, маданий жана руханий байлыгын жайылтууга зор салымын кошуп, ыркесе кароо сынагына жигердүү катышкандыгы үчүн Коч аты айылдык маданият үйүнүн тоогулуу шайыр апалар тобунун мүчөсү Тезекбаева Айбике Алайкуу айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйлаган. Кийинки грамота Калмурзаева Бурмагүл. Бөжөкова Акылгүл. Зарипбекова Жаркынбек. Зарипбекова Жумакан. Оракеева Бениса. Закирова Токтакан. Борбоева Махабат. Кошкорбаева Фарида. Акымбаева Айнаш. Чегирткеева Гүласе. Аттакурова Гүлмира. Ахматова Чынарбек. Акчы жок. Ийгиликтер коштосун, мындан нары да ушундай коомдук иш-чарага активдүү катышат деген ойдобуз, алыстан келген бакырча баштаган жалпы жамаатка рахмат. Апаларга рахмат, алтындай убактыларын бөлүп келген. Ден соолуктуу болуңуздар, Кыргызстаныбыз өсүп өнсүн. Анын ичинде биздин айыл аймагы дагы артта калбай өнүгө берелик. Рахмат.